Einar, ert það þú sem ég myndi velja úr hópur? Þetta er ekki það stór hópur. Voilà. Við fáum mjög ágætis lognin aukinn í brekkunni. Já, það er fyrir næst í brekkunni. Það er fyrir að lappa og svo í brekkunni. Og hérna farið það. Það tók það á niðurleginni og hérna ekki stað sko. Já. Það fórum við. Thank you.